Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv tawm tau, hnub no yog hnub xab peb 11 hlis ntuj xyoo 2020 no. Hnub no kuv tuaj sau huab cua no yog kuv yuav tuaj tham txog ntawm peb Hmoob txuj kev dlag noj dlag haus raug luag lwm haiv neeg dlag. Tau ob peb hnub tag lus no kuv tau pum tij laug Vam Meej nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab kwv Nkauj Lauj nyob rau yav qab teb nws tau muab tej xov xwm kws peb kwv tij Hmoob nyob toj roob hauv pes tsis paub qab hau, tsis paub kev cai dab tsi, tsis muaj kev kawm txawj ntse, tsis muaj hauj lwm ua, peb ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, peb raug luag dag txaus ib yam kev tu siab. Nim no kuv pum tshwm ua ntu zus nyob huv npeej pum, leej twg twb raug dag coob leej ntau tug lawm. Muaj tej tug yuav raug dag li 10 lab, muaj tej tug yuav raug dag li 6 lab, muaj tej tug yuav raug dag li 1 lab 200 txhiab nyiaj Nyab Laj ntawd. Thaum peb cov tub tshaj xov xwm kws txawj tshaj xov xwm puab pub muab tshaj xov xwm rau sau YouTube tab sis mej puj tsis ntseeg puab thiab, mej puj tau kev sau ntaub sau ntawv rov mus tawm tsam puab, es puab puj tsis yog tus neeg kws tau mus nkag huv kev dlag ntawd lossis lub tsev dlag nyiaj dlag noj dlag haus ntawd, es puab muab tshaj los mej ho tau sau ntaub sau ntawv rov mus tawm tsam puab tias puab yuav dag kuam mej tsis muaj kev ua noj ua haus los yog puab yuav dag kuam mej tias tsis muaj kev nrhiav noj nrhiav haus los yog puab yuav dag kuam puab tshooj YouTube tau nyiaj los yog li ntawd xwb mej puj tsis nkag siab thiab. Hnub no kuv tawm, hnub no kuv yuav yog tus kws tau nkag mus huv lawm, kuv tau ntsib dlua ib zag peeb meem lug, kuv tau ntsib dag ib zag lawm, kuv tau raug dag ib zag lawm. Ces kuv ntsis me tom ntej no kuv caw mej nrug kuv mus saib kuv tej ntaub tej ntawv kws thaum kuv raug dag ntawd saib yog vim li cas. Nyob rau xyoo 2015 ntawd mas puj yog lub koom ti dag noj dag haus ib yam nkaus li nim no lub koom ti Viettel no. Tab sis lub thaum ntawd tsis yog ib yam lub koom ti Viettel nim no ua huv npe pum lossis ua huv xov tooj. Thaum ntawd ces peb yuav mus nkag hlo rau puab lub tsev koom ti ntawd, ces peb yuav nqa peb tej nyiaj mus tso rau huv. Nyob rau ntawm peb no ces puj raug dag tag nrho yog li rau leej Hmoob, ho ib tug cu thiab ob niam txiv puab yib nyob hauv ze ze ntawm kuv lub zog no xwb. Puj raug dag tuab yam nkaus. Thaum ntawd los tej kev raug dag no puj yog ib yam nkaus cov nim no thiab. Yog puab dag tau yug lawm ces yug yuav nrhiav kuam tau ob tug nrug yug moog ces yug li tau nyiaj. Thaum ob tug ntawd yuav nrhiav kuam tau li plaub tug moog ces yug tseem tau ntau zuj zus mus, tseem tau siab zuj zus mus thiab. Thaum plaub tug no mus nrhiav tau kuam yim tug lug lawm ces yug tseem xwb ua tag nci siab rau u ces yug yuav tau nyiaj xwb xwb li. Yog puab yuav dlag li no ces yug kub siab ces yug thiaj li moog nrug puab moog ces thiaj li ua tau poob tej nyiaj tej txiaj kws tau poob ntawd. Peb puj poob ntau kawg nkaus li laj sis tsis tom qab nyob rau yav tom qab no ces puj tsis pum qab mus hais rau nom rau tswv los tsis pum qab yuav mus hais rau leej twg, tsis muaj leej twg yuav pab tau yug lawm. Mus hais rau nom rau tswv los nom tswv yuav tias yog tsis muaj pov thawj thiab tej ko yog mej txaus siab moog hab ces peb puj tam no puab tsis ua lawm ces puab tsis ces peb puj tsis pum qab yuav hais li cas rau mej hab. Yuav tsis pum qab mus nrhiav tus tuab neeg kws ua ntawd, luag kaw qhov rooj luag tswv luag lawm lawm ces yug puj tsis pum qab mus nrhiav luag seb luag nyob twg. Ntaus xov tooj los tsis lo li lawm, nrhiav los nrhiav tsis tau lawm ces cia li li lawm xwb. Es ntawm kawg no kuv yuav coj mej mus saib kuv tej ntaub ntawv kws thaum u kuv raug dag ntawd es kuv yuav muab tej ntaub ntawv ntawd, kuv cov ntaub ntawv nim no tseem nyob ntawm no, kuv yuav caw mej mus saib ntaub ntawv no, mej hais li ntseeg. Ntawm no kuv yuav coj mej nrug kuv mus saib kuv tej ntaub ntawv kws kuv raug dag ntawd. Ntawm no yog lub lej lej kws mej pum no. Ntawm no kuv hais lus Nyab Laj mej haj li nkag siab yom. Ntawm no yog mej pum tus pas kuv tes no, phiếu thu tiền ngày 12 tháng 10, ngày 12 tháng 8 năm 2015. Ntawm no yog kuv lub npe, kuv lub npe khai sinh ces puab Nyab Laj puab hu tas họ tên Sông A Thết no ces ntawm no kuv hais nộp tiền gốc cho lần một. Số tiền bằng 30.500.000 đồng. 30 viết bằng chữ 30.500.000 đồng. Ntawm no yog lub zauv, đã thu tiền từ ngày 12 tháng 8 năm 2015. Kế toán trưởng ký. Ntawm no hauv plawv no ces yog kuv lub người nộp tiền ký họ tên no ces kuv lub npe tas Sông A Thết no, yog kuv tau them zag thib ib mas yog 30 lab tsib puas txhiab nyiaj Nyab Laj rau zag thib ib. Tau li tag ntawm no lawm, tau li ob peb hnub tom qab no kuv rov tsis tau txaus thiab, ntawm no ces zag thib ib xwb, tsis tau txaus thiab. Tag nrho huv si ntawm no ces puab yuav 46 lab lawm. Ntawm no kuv rov qab them zag ob qab, zag ob qab ces ntawm no twb yog ib yam ntawm thiab. Phiếu thu tiền ngày 15 tháng 8 năm 2015. Họ tên người nộp tiền Sông A Thết. Địa chỉ tỉnh Lào Cai. Ntawm no yog nyob rau xeev Lào Cai. Lý do nộp gốc cho lần hai. Yog zag ob. Số tiền 16 triệu đồng. Viết bằng chữ 16 triệu đồng. Ngày 15 tháng 8 năm 2015. Ntawm no tag nrho no ces yog huv si, no ces ngày 15 tháng 8 năm 2015 no ces, ntawm no ces them txaus lawm, them txaus rau puab lawm. Ces lub sij hawm no ces puab yog ib lub sij hawm kws puab hais tias kuv txawm moog rua lub sij hawm no mas txawm muaj tuab neeg nrug kuv moog tsis muaj lossis lub sij hawm ntawm no mas puab yuav muaj cov see kws cov tsiaj tas khói mẩy no, Nyab Laj tas khói mẩy no, yuav muaj cov khói mẩy ntawd tua kuv ces yog kuv vog rua lub tsis dhau dlhau lub 10 lub 8 hli xyoo 2015 no ces kuv tseem tshuav 15 hnub ces kuv vog rua lub moog nrug puab nkag rua lub no ces tag lub 8 hli xyoo 2015 no ces kuv yeej tau cov khói mẩy ntawd ces yog li 100 lab. Ces kuv cov nkaus ces yog li 46 lab tsib puas txheeb xwb. Tab sis kuv moog rua lub ntawd ces kuv yeej tau puab cov see ntawd, tag lub 8 hli ntawd ces kuv yeej tau puab cov see ntawd lub tuam txhab tshab ces puab yeej qhib see ces kuv yeej tau li 100 lab ntawd cov nyiaj see thiab no ces kuv haj nrug puab moog nkag rua huv ces kuv haj tau poob tej nyiaj tej txiaj no tsis muaj hnub yuav rov qab lug li lawm. Ntawm no kuv yuav coj mej lug tham txwm cov ntawv ntawv li no xwb es kuv rov rov tham ob peb lug ntxiv rua peb tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj ywg kws nyob toj siab peb tsi muaj kev txawj ntse peb raug dag yooj yim ua poob nyiaj poob txiaj. Es kuv tis ntawv no ntawm nyim no ces yog ua huv npe npum hab ua huv maiv xov tooj. Thau ces yog yuav nkag mus rau lub kuv tis ntawv. Tab lub thau kuv ua ntawd ces puas yog ib yam nkaus nyim no thiab. Yog kuv nrog puab moog lawm ces kuv yuav tsum nrhiav tau ob tug tuaj tom qab. Ob tug tes nrug kuv moog lawm ces yuav kuas ob tug tau nyiaj, yog ob tug yuav moog nrhiav kuas tau li plaub tug ntxiv thiab. Ua li no, nyim no mej cov nyim no los kuv saib puas yog ua li thiab, puas yog lawv nraim thiab. Es kuv muab tshaj me ntsis li no xwb, kuv tsi txawj tshaj thiab es kuv muab tshaj me ntsis li no xwb es kuv thov txim dua ntawm mej cov kws tub txawj tshaj xuav xwm los yog mej cov kws YouTube loj es lawv txhawb nqa coob coob ntawd lawm no ces mej pum no los mej ho txawj pab muab tshaj rau kuas puv qab ntuj khwb no es seb leej twg yuav nkag mus huv los tsi nkag, leej twg tsi nkag no los sim nyob ntawm nwg tus kheej. Peb ces peb raug peeb mem raug dag lawm ces peb tsuas muab tshaj tau li xwb ntawd, tsis yog tias kuv yuav txwv mej tsis pub mej nkag mus huv los sis yog kuv yuav tseev kuas mej nkag mus huv, tsis yog ua li. Yuav tsis yuam leej twg nyob ntawm yus txuj kev ntseeg los nyob ntawm yus lub siab nyiam xwb. Mej ho cov kws YouTube loj lawm los mej pum los thov kom mej pab muab kuv tus YouTube no tshaj hab kuv saib puas muaj tuab neeg txhawb nqa kuv, mej pab nias lub tswb rau kuv tus channel hab es kuv thiaj li muaj dab tsi no los kuv thiaj li muaj zug tham rau mej thiab kuv thiaj li nquag tham nquag nrhiav tej kev xwm txheej tshaj tuaj rau suav dlawg paub es thiaj li muaj ib txuj kev kawm. Thaum kawg no thov kom suav dlawg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus yav tom ntej.